Njalo waMpukunyoni kwela kithi la engizalwa khona igama bathi uBongumusa ihlabelelo kube sa 160 version lesithathu igama bathi kuyoba uBongumusa isibongo kuyoba wakamncwango ithempeli kuyoba lasevulani emtuba kwaMpukunyoni la eThekwini sikhona la iClement okuzobheka amatoho ngoba sizama impilo ngokholwa ke gcina sesihlangana nezinsizwa zalo elivangeli lonyazi qene sela dewe maqawa ilenga sache Shembe kodwa kukhona abantu azothi bayifika namhlanje ntambama angena empetheni alala njengenkomo avuke njengenkomo akathandazi akashalutho kodwa bayisosizini umuzi uthi shembe uzakuzwa kanjani bamkhumbula ngoba usosizini na indaba yangale kwethuna kuthiwa umthandazo ukudla kwakhona sibadla lapha uthi umthandazo njalo singafuna ukuthandaza sisela emhlabeni siyabanjani mase singalena sisawuthani yini sisawuyidla Hamba ngisho kufikile usemhleni noma ngabe ushambe la khona makufika isikhathi somthandazo ucinga indlela encane ongeke ngakuthatha ucinga ngabe noma ubani ozokuphelezela ozokubiza athi ungihlangabeze ngoba subuzwa sekuthiwa kanje kuyothandazwa uma zithi 526 usendlini yakho uyacinga ukuthi ngingenzani yini engingayenza wenze ngathi ukhumbula sekushawa phasi ngathi awubonanga uShembe wenza umusa wasiphi ikhathe ezithile zokuthandaza kodwa siyasehlula kwayizona ezokhathe ezithile basali bethu sizingane sicela nisikhumbule
nithi lapha niguqa khona nithandaza uma nithandaza nikhulakala thina ukuthi ushambaza sikhumbule siba amaNazaretha laba nifisa ukuthi sibe yiwona kusasa. Hamba yiki tamhlungu ukuthi ukhona lapha endlini yokukhuleka ubaba noma ngabe umama kodwa ingane zakho kazikho lapha. Kuthi ngoba wena ulapha esontweni kodwa abantwana bakho kabekho la endlini yokukhuleka mswane wena usuhambile emhlabeni ubani yokunikelela ebuhleni. Uyawunikela lo bani? Ayifuni nje ukusonta lezi ingane. Zasonta kanjani manje ngesifundisi bazali bethu ukuthi nansi indlela okuyona yona. Nani futhi ingane iyekele lento ukuthi inkolo mayisikhona kini nithi inkolo kwababa nomama lena. Kungakho emhlani uma sifika esontweni isontweni injena kukhuzwa thina ngapha nangapha ingoba nina noma thina singane ezincane sazi ukuthi lenkolo kwababa nomama. Ukona sikole ebuhleni sazi ukuthi sonela abazali bethu. Kanti izakubahamba nawe. Shemba usiphe ukuhlakani. Shembe siphe ukholo. Amen. Sizingane ezincane siyadinga ukulandela kahle le ndlela yakho ngoba kasiyazi ukuthi thina madoda. Bazali bethu ake ngiphe lokhu okuncane nje. Asifundeni bazali bethu baba nomama ukuthi njengoba ingane zikhula zincane asingalindi akuzona zonke ingane lezi ezothi mayikhula zihambe ziye university zithola inhlata yokufunda. Kukhona abadala ukuthi ngabe sebefunde kodwa bayakwazi ukuphila. Kukhona abantu bayafunda befika kwamatriki kodwa mama kabo engabafikisi ema-university la ufundwa kuwona. Asitshwayizani bazali bethu ukuthi ingane njengoba ikhula zincane ithathe ingane ithi mayifika kwa-8 uyenzele i-ID. Uma usenzele i-ID uyenzele i-license ucode 14 ifunda u-8. Masa-ke uyayikhixabeza nge-security. Kathi nami ifunda ke iqhubeka ilicense yayo ilokhu ibalile ukuthi useneminyaka emingaka lo. Uyathi eqeda 10 yabe ibathi iminyaka isimthathu noma 2. Aphume afuna umsebenzi adrive emarolini. Aphume afase athole security ngoba sidalelwe sonke ukuthi siyawufunda siye ema-university. Nani-ke wensizwa uma senisebenza phela khumbula ukuthi unobaba nomama okukhulisile noma unekhaya olikhulisile akufanele ulivuse njengoba umfana ukhona ekhaya kufanele uvuse umuzi wakini. Uzovuka kanjani umuzi wakini uma usagijima nama-iPhone 13 usagijima namapolo usafuna imoto awunanga ishiphu zonke uyasebenza. Uyasebenza awunayo imbuzi awunanto nje ekhona egcekeni akhonjwe kuthiwa yakho le. Awunayo ishijabulana uma ufikile ekhaya usebenza usuka lapha uye ekhaya uyazi ukuthi uyokhipha ingane ekhaya zosisi uyisusa embhedeni awunayo ishindle indlu yokulala. Uyasebenza kodwa. Kuyizelezo ukukhola kwethu noma kuyizelezo ukuthi ukuguqa kwethu lapha masingeze ukutshelana ukuthi yini efunakala kumuntu ukusasa njengoba ngikhula ngizoba indoda kusasa yini efunakala kimi. Uma ngiphuma ngiye edolobheni ngisekhaya uma ngiphuma ngiye edolobheni ngiyaphuma ngihambe ngiye edolobheni ngithi mangibuya ngibuye ngihambela nje kangiphethela utho angiphethe ngishisinkwa ngiyoba indoda enjani. Umfana mayikhula ekhula nje ufana aphume athi mayiphuma ekhaya ahambe afika athenge noma isinko mase kuya edrobheni noma amaswidi akhombisa ukuthi kusasa nami ngikhula ngizoganwa. Uma ngiganwa kufanele ngazi ukuthi mangiye kuphumile ngibuye ngithenga ukudla ngondle umakoti wami lo zobe ngiganile.
sicabanga amakhavela sicela ushamba siphuhlakane sizingane asibukholwa sizingane uyahlupha kumuntu ongenabo umhlangani kodwa nokuhlakanipha ngoba ukuhlakanipha kuyamosha kuthatha umfana athi mayikhula afune ukuhlupha abanye abafana ekhuleni kwakhe ahlupha ezinye ingane ekhuleni kwakhe ngoba yena uhlakaniphile akanakho ukuhlakani abe ngisho ngumfundisi ukuthi izobuya nini futhi vele ngisabatha angeke silijahe nebhola isandawo ithathile leke uma uyintombazanyana unokuhlakanipha uyafama ukuhlupha amanye amantombazane uthi noma ekhuleni kwakho uthi mawukhula uhluphe ngokuthatha izinto zamanye amantombazane uthi mawusufika esikhathini sokuba ngabe uyagana ugane uthi mawusuganile uthi mawuthi yabuka uhleli emva komkhokheli ubuka lesi siphika esihleli umkhokheli asifakile asifanele yena sifanele wena ngoba usihlakaniphi kwayehlela ukuhlakanipha inkosikazi yakwamaphumulo kwayehlela ukuhlakanipha ethe esonda kubo kwamaphumulo kwahamba umkhokheli uthe masedlulile umkhokheli yayisigijima lenkosikazi yahamba yayinkosini ilanga yafika yathi baba esoni lakithi sidlulele umkhokheli yathi inkosi nibusise ushembu uzamkhumbula umkhokheli wadlula isikhathi esithile yaphinde yabuya lenkosikazi yakamaphumulo ewakunyamasane yabuya khona enkosini ilanga yathi shembe esonda kwamaphumulo sadlulela umkhokheli hlakaniphile uma ifika ethi isihlalo sasezulwini inkosi nibusise uza kunikhumbula ushembe uzonipha umkhokheli kwaphinde kwadlula isikhathi eside ushembe ngabakhumbulile ngomkhokheli yaphinde yabuyela yathi baba shamba ingcwele esonda kithi kwamaphumulo sadlulela umkhokheli uthi ushembe wasibili nyamasane ngiyakuzwa ukuthi esonakini nadlulela umkhokheli ngiyakubona inhliziyo yakho ifuna ukuba umkhokheli kulungile ke nyamasane ngizakugcoba ube umkhokheli kodwa ngizokugcobela esonakini eyinsipha hayi lapho ganele khona uyoba umkhokheli ngakini eyinsipha kodwa ke nyamasane njengoba sengugcoba uba umkhokheli njengoba wena ugana umsweli unengane yodwa yentombazane kuzofanele ukuthi umsweli aganwe intombi ezozala umfana ozovusa lomuzi same mthumeni mswali mawuvuka kusasa hamba uyasiponi uyafuna intombi ezawugana lapha ekhaya isala umfana azawuvusa lomuzi ngoba ngeke usakwazi ukuthola ingane lapha kumkhokheli wayigijima umsweli wayesipoli wayifika wayithola intombi ekwakuthembeni ikwalungiswa kwaphushwa konke okuphushwayo kwayiswa lena nalena wafika uthembeni wazogana lapha ekhaya kwadlula isikashana esincane efikile uthembeni ekhaya wayise ehamba uthembeni wayisadlula emhlabeni uthatha ushembe umhlangano lawa ukhona kwafika isikhathi uthi umhlangano uyamaphumulo uthi mayifika ushembe kwamaphumulo kuyisabatha wafike wama epulpiti wathi inkonzo namhlanje sizoyiphathelwa umkhokheli unyamazane ngifuna ngitshele ukuthi uthembeni wadlula kanjani emhlabeni awushembe
ungasiphi ukuhlakanipha kepha senza sibe zihlakani usiphe nokuhlakani ukuze sazi ukuthi wena udingani ngasikhatsini sithi mayisilapha esontweni sazi ukuthi ushamba ufunani ngasikhatsini noma kunini singathi masila esontweni sibukelele ejazi sithi lele lingenamkhono lingifanele noma lele nemkhono lingifanele noma lo muqa usungifanele njengoba nginjena sengafuna ukugcotshwa kodwa khona abantu abadlalisa libhojozi abashumayeli bahlale kanzima hawu shembe sibutha sizingane shembe sibuthakani Wayisukuma unyamasane wayibamba inkonzo wahlabalela wasukuma wayiphatha inkonzo uthi ke mayiphatha inkonzo uthi makholwa uThembeni wafika lapha ekhaya sengozogana njengawo wonke amakhosikazi uthe masefike lapha ekhaya samamukela njengazo zonke intombi esazikhona kodwa uthasefike lapha ekhaya lwangehlula uthando kangakwazi ukwamukela ukuthi umsweni usezaba khona enye intombi ayithandayo lapha egcekeni ngikhona uthi ngase ngihamba ekhambeni kwami ngayofuna into ezokwenza ukuthi umsweli athande mina kakhulu aphele uthando lwakhe kuThembeni uthandleleni yakhe wayese esandleleni yakhe hamba yayisisukuma inkosi ilanga yathi nyamazane ekhambeni kwakho endleleni yakho kwenzakalani udlula phansi kwesihlahla esithile endaweni ethile yahlabelela le ntombi yathi anginje ngawe baba ngiyawuzama ngiphelele uthi wahlabelela uThembeni wathi bafana ngene khorasini wahlala pheko yithende wayisekhala yasukuma inkosi ilanga yaqhubeka nesihlabelelo yahlaba ikhorasi yangena ebhesini elandelayo yaqeda yahamisha yahlala phansi yathi qhubeka nyamazane uthi nyamazane esihlahleni ngadlula kuso kwakhuluma izwi lathi nyamazane lendlela ohamba ngayo ayihamba abantu abaphilayo jika ubuyele emuva uthi angisake ngiyilalele lelo lizwi ngaqhubeka ngayofuna ngakuthola ngabuya nakho ngafika ngadisa umsweli alangandi uthando kumsweli kepha laqeda umphefumulo kule ntombi eyigana umsweli mayisukuma inkosi ilanga ithi msweli ngaphambi ube kufanele umhlangano hamba uyesipholi uyofuna intombi ezawugana lapha ekhaya izala umfana ngoba ukwazi ukuthola ingane kumkhokheli kwasa ngakusasa wayivuka umsweli wahamba wayisipholi wafika wayithola intombi owakuthi ubalungile uthe mayisefikile ubalungile kwenziwa konke njengokujwayelekile mayintombi iceliwe esipholi kwenziwa konke njengohlelo olujwayelekile wazwafika ekhaya ubalungile kwathi ngenye imini kusemsilo sekuphakameni kugidwa kuseyigcawini unyamazane engavunule wayesekhuphuka ehlele igcawini uthe maye ebheke igcawini wayesedlula endleleni wafica amafruthi edayisa wayesexosha ephathela umnakwabo wayesefika lapho iphumule wayesemnika wayehla wasuka umbalungile wahamba yogida wabuyela emgidini wawushaya waqeda sabuyela edokodweni uthe ubalungile mayifika edokodweni lashona ilanga walala akangabe savuka awalala akangabe savuka waduna emhlabeni ubalungile wahamba isikhathi yahamba uthame udlula isikhathi esithile uyahamba inkosi ilanga yabuyisa umhlangano yubuyisela esona ngamaphumulo uthama ifika esona ngamaphumulo wathi inkonzo yesabatha sizoyiphathela umkhokheli unyamazane ngifuna sitshele ukuthi intombi ayigana umsweli sidlula kanjani emhlabeni
khuluma wena Nkosi yami oyeko alamangala letizio yami ayikunciphisi ukuze phambi konyazi lwezulu ayamehlisio njobe iphila nami ihamba nami indlela yonke ayikunciphisi ukuyonyazi lwezulu ngigcina nini nolunyazi ukuba senkonzweni yakho khona unyazi ugcina nini hayi ngigcina ngoJanuary hawu iNazaretha ngisho ugcina ngoMashi emzimba hawu sesesithi kakhulu isikhathi ayamehlisio ngigcina nini ushembe imsebenzi yami engenzayo ayingenzi yini ukuthi ngihlahle phambi kwamakholwa noma ngihlahle phambi kwaShembe noma ngihlahle emgidini noma ngihlahle inkonzweni kaShembe lusholephi uthando lokuqala ebesithanda ngalo uShembe sithanda ngalamakholwa sithandana sisodwa lusholephi lolo thando thina sikhule kuthiwa uma iNazaretha lingaqokile lihlubule omunye ubelembathisa kodwa namhlanje sebeyakhombana ukuthi uyambona ufakele eNazaretha omdala weidumbu obanakho mina nginekungcono kunokwabanye sekufanele ngibukela abanye phansi ikhona namhlanje mfundiswa kithi isehlukile kakhulu ngoba umuntu okade okushembe namhlanje ungcono kunokade engayanga ubuya zonqozela asitshela ukuthi ukholwa kakhulu ngoba kade kushembe liqhamuka phela livangele sesikulona manje lokukhombana sibukane sihlekisane ngobuze bethu siya lapho ushamba sifuna ukuthi siye khona na lapho ushamba hlalithi siyakhona siyofika yini wasuka umunyamazane uthi amayisukuma wathi abantu bayangixaka ukuthi bathi basi ukuthi intombi egana umsweli sidlula kanjani emhlabeni yasukuma inkosi ilanga yashaya itafula kathathu yathi nyamazane ubisa bani ngabantu nyamazane akali yimi engithi sukuma utshela abantu ukuthi intombi egana umsweli idlula kanjani emhlabeni ubisa bani ngabantu nyamazane ukukholwa kuwe awo ukuvuma bendiziyo usalingenisulu ngeke usulungenisulu ngoba ukukholwa kwakwehlula wena usayinkosazane wena nonyezane angake nilingenisulu unyezane kwakuyisalukazi ubaba omkhulu ayibeke kuso inkomo zakhe emzini wasentanda sikhadi inkomo uthi ubaba omkhulu mayikhothama sathatha lezo nkomo sayidayisa sathenga amatraki ayithuthi imoba lapha entanda uthi uShembe wena nonyezane angeke nilibone izulu ngeke sibonane nawe lapha nakwelisayo ngeke sabonana ngoba ukukholwa kwanihlanise amakhosazana nakita yonke ivunulo ebukhosazaneni benu naze nafika ebukhosikazini kodwa nikaze nikholwe ngiyakholwa mina ekambeni kwami nawe lahamba khona uyakholwa yini Chakabula lapha esontweni omakholwane abaphumule ngawe chobula lapha esontweni abazothi babebuya ntambama mawubuya betha wabuya Shembe
Hey Nkosi, sikhumbule Shembe encwala. Singabantwana bakho. Siyafisa Shembe ukufika lapho osamzela khona. Hey, ayimthiya kulungile. Nkosi buse nikuzwile. Ngavela, ngijabulile